بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Биз «Фикъху сира» деген китапдабыз, Аллах айтса, имам шахид Мухаммад Саид Рамадан Бутийни китабы. Фикъх сираны ангыламакъ деген, аллай сира деген Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны джашау хапары. Аны ангыламакъ деген китабы барды. Ол китап да, Аллахха шукур, былай джазылгъаны да, эм да адамланы ичинде къабыллыгъы да бек джайылгъан дунияда. Кёп тюрлю тиллеге да кёчюрюлген, муну аллында дерследе айтханыбызча. Кетген дерсде Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам Аллахха чакъыргъан сагъатында къурейшлени, сора быланы илахларына аман айтылгъанда да не деди? Быладан хайыр джокъду сизге, дейди. Былагъа къуллукъ этгенден хайыр джокъду. Сизни ким джаратхан эсе, анга къуллукъ этигиз, дейди. Къолугъуз бла джаратхан, къолугъуз бла ишлеген затлагъа къуллукъ этген не акъылдан тюлдю, не динден тюлдю. Экиси да бир затха келишмеген затладыла ол. Аланы къоюгъуз деп, Аллах Таала Къуранда айтады да: «وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول». Алагъа айтылгъан сагъатда, дейди, келигиз Аллах тюшюргеннге эм да Файгъамбаргъа деген сагъатда, «قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا». Айтырыкъла, бизге джетерикди, дейди, аталарыбыздан келген зат бизге деп, алай айтырыкъла, дейди. «أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون». Аланы аталары, дейди, джукъ да билмей эдиле, дейди. Джукъ да хапарлары болмай тургъанлай. Тюз джолунда хапарлары болмагъанлай тургъанлай. Анга къадалып турмагъыз деп Аллах Таала. Алай айтхан сагъатда Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны сахабалары ичинде кёбюсю, муну алда дерследе айтханлай, къарыусузла болгъанла, джарлыла, къарыусузла болгъан биринчи сахабаланы кёбюсю. Сора аланы хар ким ол, бу къарыусузла болгъан себепли, онгла къыйырдан быланы инджилтип башлайла, сахабаланы. Къайдам, муну алда хапарлада айтхан эдик, аланы ичинде Билал болсун, неда Хаббаб ибн аль-Аратны айтдыкъ. Аны кибик кёп-кёп сахабаланы барысын да бир дерсде айтып къойгъан тынч болмайды. Айтыргъа, кимге къарыуларындан келген эсе, барын да инджилтген этгенле. Хаббаб ибн аль-Аратны артыкъсыз да, ол биреуню къолунда джалда болгъан себепли, ол тиширыу иеси кюн сайын, дейди, темирни къыздырып, сора этине сугъуп алай этип тура эди, дейди. Сора андан сора къарайла да бу къурейшлиле, мушрикле, быланы ачытханлыкъгъа, дейди, быланы санлары кёпден кёп болуп барады. Кёп болуп баргъан себепли ачытхан джол, тюз джолгъа санамайла аны. Нек десенг, муну ачытханыбыз кёбейтип барады быланы, дейди. Бизге джол табаргъа керекди. Бу зат тохтаргъа керекди, дейле. Бу дин джайылгъаны тохтаргъа керекди. Мухаммадны тохтатыргъа керекди. Деп алай ки, ону арада оноу этелле. Энди ол заманлагъа кёре къарасанг, сёз ючюн, адамла былай акъыллары къарыусуз акъыллыла деп айтырча тюлдю. Нек десенг, ол салгъан тактикаларына кёре, ол мушриклени биринчи ачытып кёрюп, ачытып болмагъанда башха тюрлю джол излегенлери. Ол да нени айтады? Ол кеслерини, ол эртдеден келген, аталарындан, бабаларындан келген затны терс болса да, анга къадалып тургъанлары, сора аны къайгъысында да башларын ишлетип тургъанла. Муну къалай сакъласын адам деп. Ол халда тургъанлай, бир кере олтуруп тургъан джерледе ушакъ этген сагъатларында, ол сагъатда мушриклени аллай немелери болгъанды. Джыйылгъан ва оноу этген джерлери болгъан. Айтыргъа, къартлары, ол сыйлы адамлары джыйылып, сора арада Меккада бир затха оноу этерик болсала, быланы аралары бла ётгенди ол зат. Сора аллай бир кёзюуде джыйылып тургъанлайына Утбат ибн Рабиа деп, Къурейшни къартларындан бири. Сора анга сорулмагъанлай, Къурейшде оноу этилмегенди, дейди. Нек десенг, былай акъыллы адам болгъан, акъыллы адамгъа санагъанла аны. Сора айтхан сёзюн да тюз оноугъа санагъанла. Сора Утбат ибн Рабиа алай айтады. Муну келгенича айтайыкъ, Аллах айтса, бу جاء فيما يرويه ابن هشام عن ابن إسحاق. Келеди, дейди, Ибн Хишамдан, Ибн Исхакъдан риваят болгъанды, дейди. Ибн Исхакъ биринчи историкди, Ибн Хишам аны сохтасыды. Бир къауум айтханла, сохтасыны сохтасы деген. Мен билген прямой сохтасы деп алай билеме мен. Немени, Ибн Исхакъны, Ибн Исхакъ да биринчи историкди, аны айтхан эдик. وكان سيدا ذا بصيرة ورأي في قومه. Ол патчахланы бири эди, дейди. Сейид дегени былай оноу сорулгъан бири эди. Сора оноуна тынгыланнган адам эди, дейди. Сёз ючюн, акъыллы адамны оноуна тынгылагъан этелле керек заманда. قال في نادي قريش. Сора бир кере былай джыйылгъан кёзюулеринде, была бла бирге, ол мушрикле бла джыйылгъан сагъатларында, алай айтады, дейди. Былагъа айтыргъа бир мненияны айтады. Айтып кёреди, былай этсек къалай дейсиз, деп. Сора алай айтады: يا معشر قريش, эй къурейшлиле, дейди. ألا أقوم إلى محمد فأكلمه. Мен туруп Мухаммадха барып сёлеширмеми, дейди. Айтыргъа, къайгъылары джангыз Мухаммад болуп къалгъан, саллаллаху алейхи ва саллам. Нек десенг, Пайгъамбар алейхиссалату уассаламны дини, Пайгъамбар алейхиссаламгъа тюшген дин кюнден кюннге джайылып барады. Сора динге тюшген, джайылып баргъан бла къалмайын, ары киргенле бери чыгъаргъа унамайла. Ёлтюрселе да, къыйнасала да, инджилселе да, кетерге унамайды, дейди. Адамны ачытсанг да, инджилсенг да, бир затда ачытса, ол затдан тохтагъан этеди да. Амма ол зат аны джанындан эсе багъалы бир зат болса, джанын джукъгъа санамайды ол. Ол себепден динге кирген сагъатда алай киргенле, джанларын динни джолунда джукъгъа да санамагъанла. Сора айталла: мен барып Мухаммадха сёлешсем, дейди. Быллай затха тюбемегенле была. Адам аллай затха джанын да аямай къадалгъан зат, быллай затха джашауда кёрмегенле. Сора быланы санлары кёпден да кёп болуп барады. Эм бек неге къоркъалла? Кеслеринден къоркъалла. Кеслеринден къоркъгъанлары да бийликлери кетип къалады, рысхылары тас болуп къалады, оноуну къолубуздан ычхындырып къоябыз деген дуния къайгъыла да барысы. Ма бюгюн адам баласы къалай этип тура эсе, ма адам алайды да, сёз ючюн, бир шиндикге олтургъан болса, ол шиндикде къалыр ючюн не сюйсе, аны этеди. Не акъылына келсе, аны этеди. Алдагъан да этеди, ётюрюк да сёлешеди, Аллах кечсин. Тап заманлада ёлтюрген да этеди. Кесини орнунда къалыр ючюн да. Ол да не затда, ёлген сагъатынгда биргенге алып барасыз ол шиндикни, бары да къаллыкъла. Ёлген сагъатда не ишинг этген эсенг, ол барлыкъды биргенге. Сора айталла, тюбейик, дейди. Мухаммадха барып сёлешсем, дейди. وأعرض عليه أمورا لعله يقبل بعدها فنعطيه أيها شاء ويكف عنا. Мен анга бир талай затны айтайым да, дейди. Ким биледи, аланы бир къауумун къабыл этер, дейди, ол. Сора къабыл этгенден сора, дейди, ол бизни бла кюрешгенин да къояр, дейди. Айтыргъа, сакъларбыз, дейди, кесибизни, дейди. Нек десенг, къолубузну тюбюнден ычхынып баралла адамла, дейди, кетип барады. Мухаммад алейхиссалату уассалам къатына джыйылып баралла барысы да, деп алай айтады. Энди къара сен аны, ол, энди бу акъыл ишлеген адам, тактика, сёз ючюн, биз, бир къауумла былай кюч бла хорлап къояргъа излейле да, кюч бла эте бере деп, наоборот, кеслерине аман этелле. Кёп къралланы да оюлгъанлары андан болгъанды, миллетни кючюн чекмегенлейине, быланы сындырабыз деп, сора миллетни тургъузтуп, миллет къурутханды быланы. Сора была ол затха да къоркъалла. Андан эсе, дейди, кел, Мухаммадха барайыкъ да, бир къауум затланы айтайыкъ. Аланы бир къауумун къабыл этер, бир къауумун къойса да, хотя бизни къояр, дейди. Бизни бла кюрешгенни къояр, дейди. Ол излегенни къолуна берейик, дейди. Была не сагъыш этелле? Мухаммад бизни мюлкюбюзню, неда бизни кючюбюзню алыргъа келгенди, дейди. Ну, алмай болмай эсе, бир кесегин къояйыкъ да анга, бир кесегин да кесибизге къояйыкъ, дейле. Быланы сагъышлары бирди, Файгъамбарыбыз алейхиссаламны акъылы бир тюрлю ишлейди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа кесекден айтырыкъбыз не болгъан. Сора айтады: فقالوا بلى يا أبا الوليد. Игит да, дейди, эй Аба Валид, дейди, قم إليه فكلمه. Бар да сёлеш, дейди, анга. Неге айталла? Нек десенг, акъыллы адамды. Муну акъылына базгъан этелле. Барып, бир тюрлендирип къояр бу Мухаммадны деп алай сагъыш этелле. فجاء عتبة حتى جلس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال. Сора келеди да, дейди, Утба Файгъамбар алейхиссалату уассалам къатына олтурады, дейди. Сора алай айтады: يا ابن أخي, эй къарнашдан туугъан, дейди. Къарнашдан туугъан деп айтсала, ала не бир адамны джууукъ кёллю этерге излесе айтханла, къайдам, кюеуге да, тенгине да, тенгинден туугъаннга да къарнашдан туугъан деп алай айтылгъан. То есть, подходуна къара, эшитемисе деп алай келмегенди Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа. يا ابن أخي, эй къарнашдан туугъан, дейди. То есть, кёлюне кирирге излейди Файгъамбар алейхиссалату уассаламны. Алай айтады: يا ابن أخي، إنك منا حيث تعلم، حيث قد علمت. Сен бизни аллыбызда билесе, дейди, къалай болгъанынгы. Билесе да къалай болгъанынгы бизни аллыбызда, дейди. من الشرف في العشيرة والمكانة في النسب. Юзюгюнг да сыйлыды, дейди. Сора сыйынг да барды, дейди, арабызда, дейди. Меккада, дейди. Юзюгюнг да сыйлы юзюкден келесе, дейди. Къайдам, Абдулмуталибден ёрге чыкъгъан Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам кесини заманындан башлап, Адам алейхиссалату уассаламгъа дери аталарын санагъан экен. Сен кёзюнг кёрюрсю. Кесинден башлап, Адам алейхиссалату уассаламгъа дери аталарын кимле болгъанын айтып чыкъгъанды. Аланы да бизге кёчюрген Мухаммад ибн Исхакъ радияллаху анху. Алай айтады. Сен билесе, дейди, бизни арабызда сени сыйынгы да, эм да юзюгюнгю, дейди. Сыйлы юзюксе сен, деп алай айтады. وإنك قد أتيت قومك بأمر عظيم. Кесинг да миллетинге, дейди, бир уллу зат бла келгенсе, дейди. Былай уллу зат, дейди, къоркъуулу зат бла келгенсе миллетге, дейди. فرقت به جماعتهم وسفهت به أحلامهم. Сен, дейди, аланы джамагъатларын да чачдынг, дейди, джыйылыб тургъан джерлеринден. Ол алгъыннгы ийнаныб тургъан затларын да оя тураса, дейди. То есть бу мушрик къалай кёре эсе, алай къараб айтады да. Муну сагъышы неди? Мухаммад, дейди, бизни арабызны чача турады, дейди. Наоборот, Файгъамбарыбыз алейхиссалам сизни арагъызны бирлешдире турады. Ангыламайла. Арабызны чача тураса, дейди. Ол бизде алгъында келген, тюшюннген затларыбызны да оя тураса, дейди, сен. Чачхан этесе, дейди. فاسمع مني أعرض عليك أمورا تنظر فيها لعلك تقبل منها بعضها. Мен сеннге бир талай затны айтырыкъма, дейди. Къара да, дейди, аланы бир къауум, ким биледи, бир къауумун къабыл этерге болса, дейди. Барысын да къабыл эт деб да айтмайды. Бир къауумун къабыл этерге болса, дейди. Мен сеннге бир затла айтайым да, къара немеге, переговорщикге, немелерине къара, методуна да, сёлеше билген. Анда былай чимдемегенлей, хыртха урмагъанлайына, сора кёлюн алыгъыз, дейди. Кёлюн алыб, былай джумушакъ халда сёзюн этдиригиз, дейди. Быллай сёзле, Файгъамбарыбыз алейхиссалам хадисде айтханлай, биз хар ариу айтылгъан затха ийнаныб барыргъа джарамайды, джамагъат. Бир къауум адамгъа ариу айтсала, эриб къалады. Хар ариу айтылгъанны ызындан да не ючюн айтылгъанына къараб билирге керекди муслиман адам. Къайдан келеди муну сёзю? Муну сёзюню ызындан не айтыргъа излейди бу? Олду. Хар ариу айтылыб баргъан, Файгъамбарыбыз алейхиссалам хадисде айтханлай, «إن في البيان لسحرا». Сёзде, дейди, сёлешгенде хыйнылыкъ барды дегенди. Адам сёзю бла хыйны этиб къояды адамгъа. Ариу айтыб, омакъ неме этиб, ары этиб, бери этиб, эркелетиб, адамны эсин кесине буруб, сора кесиникин анга ётдюртюб къояды. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам аллай ол категорияны тюлдю да, адамны айтханын ётдюрдю да, баш тёбен этди деген. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам кесинден келген затны сёлешмейди. Аллах не деген эсе, аны айтады. Сора айтады, бир къауумун къабыл этерге болса, дейди да, فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ол сагъатда Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады. Энди Файгъамбарыбыз алейхиссалам джауабына къара, Аллахны саламы анга болсун. Не затны айтырыкъса сен меннге, не излейсе сен менден деб алай сёлешмейди. Айтады, «قل يا أبا الوليد، أسمع». Айт, дейди, Абул-Валид. Абул-Валид деб неге айтады? Тюз атыб айтмайын, Утба ибн Рабиа деб айтмайын, Абул-Валид, Валидни атасы деб алай айтады. То есть Валид, джашны аты бла айтылынса, ол сыйлыгъа саналгъан, джамагъат. Сыйын кёргеннге. Я Абул-Валид десе, Валидни атасы, айт деб алай айтады. Эй мушрик, айт энди, эй кафир, сёлеш деб айтмагъанды да, саллаллаху алейхи ва саллам. Ол мунга джумушакъ сёлешгенча, Файгъамбарыбыз алейхиссалам да анга джумушакъ джууаб береди. «أسمع», тынгылайма мен сеннге деб алай айтады. «قال يا ابن أخي», айтады, дейди, эй къарнашдан туугъан, дейди. Эй къарнашдан туугъан, дейди. «إن كنت إنما تريد بما جئت به من هذا الأمر مالا جمعنا لك من أموالنا حتى تكون أكثرنا مالا». Бу келген затынг бла, дейди, сен рысхы этерге келген эсенг, дейди. Рысхы этерге келген эсенг, бай адам болургъа излей эсенг, дейди. Биз рысхыбызны джыяйыкъ да барыбыз да, дейди, сени эм бай этейик, дейди. Джыяйыкъ да, дейди, рысхыбызны барыбыз да, сен эм бай бол ичибизде, дейди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады. «وإن كنت تريد به شرفا سودناك علينا حتى لا نقطع أمرا دونك». Сен бизге башчы болургъа келген эсенг, биз сени башчы этейик да, сенсиз, дейди, оноу кесмезча биз, деб алай айтады. Айтыргъа, оноу сенсиз этмезбиз, дейди. Сен башчыларыбыздан бол, деб алай айтады Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа. «وإن كنت تريد به ملكا ملكناك علينا». Сен бизни ичибизге патчах болуб келирге излеген эсенг, ол сагъатда сени патчах этейик, дейди. «ملكناك» деген ол, то есть эм тамада оноучу сен бол, дейди. «وإن كان هذا الذي يأتيك رئيا تراه لا تستطيع رده عن نفسك طلبنا لك الطب وبذلنا في أموالنا حتى نبرئك منه». Амма, дейди, ол сеннге келген джин эсе, дейди, шайтан болуб, сени къатышдырыб тура эсе, сен да кеси кесинги андан къутхаралмай тура эсенг, ол сагъатда, дейди, не къарыуубузну да салайыкъ да, дейди, ол аллай затдан сау этиучюлени келтирейик да, сени андан тазалайыкъ, деб алай айтады. То есть Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа переговорла бара туралла. Бу предложениясын айтады Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа. Сен къара, былай алыб къарасанг, уллу затны айтады да, сёз ючюн. Сени эм бай этейик, дейди, эм тамада этейик, дейди, эм рысхылы этейик, дейди бу. Оноучу сен бол, дей турады. Алай айта турады. Сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады: «أفرغت يا أبا الوليد؟» Айтырынгны, «فرغت» дегени бошладынгмы ичинги, дейди. Айтырынгы айтыб бошладынгмы, дейди. Саллаллаху алейхи ва саллам. «أفرغت يا أبا الوليد؟» فقال: «نعم». Бу да муслиман адамны халисинден, джамагъат. Адамны айтхан сёзюн кесмезге керекди. Адамны аркъында да айтып, сёлешип бошарын тынгыларгъа керекди. Тапсыз затны сёлеше эсе да, аман затны айта эсе да, исламны къылыкъларындан бири, Файгъамбарыбыз алейхиссалам къылыкъларындан бири, айтырын айтып бошаргъа къойгъан экенди. Айтырын айтып бошаргъа къойгъан кимди? Кимни худжасы кючлю эсе, кимни ичиндеги затына бек ышана эсе, сёз ючюн, ичиндеги затха ышанмаса, адам кесип башлайды сёзню. Бир тюрлю айтсакъ, паника болуп башлайды, истерика болады. Нек десенг, муну ичиндеги бу учхара затын оюп къояды деп къоркъгъандан. А Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам багъанасы деменгили болгъанды ичинде. Сора айтады: «Айтырынгы айтып бошадынгмы, Абал Валид?» «Айтып бошадым», — дейди. Ол сагъатда айтады: «قال: فاسمع مني. Энди меннге тынгыла», — дейди Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Алай айтады да, сора Фуссилат сураны аллындан окъуп башлайды. Айтады: «بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل من الرحمن الرحيم». Тюшгенди, дейди, бу китап, дейди, Рахмандан, Рахимден, дейди. Джазыкъсыныучудан, кечиучюден, дейди. «كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون». Китап, дейди, бёлюнюп, дейди, айры-айры айырылып, аятла бла белгили араб тилде миллетге тюшгенди, ангыласынла деп алай айтады, дейди Аллах Таала. «بشيرا ونذيرا». Сюйюмчю бериучю эмда эсгертиучю болуп тюшгенме, дейди. «فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون». Кёбюсю да сырт бурдула, дейди, эшитирге унамайла, дейди. Къуранда келеди бу. «وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر». Айталла, дейди, джюреклерибиз, дейди, ишеклиди ол сиз бизни чакъыргъан затха, къулакъларыбыз да эшитмейди сен айтханны, деп алай айталла, дейди. То есть мушриклени сёзлерин Аллах Таала Къуранда ачыкълап айта турады. Сен бизге бир затны предлагать этгенлигинге кесигиз тынгыламайсыз сизге айтылгъаннга, дейди. Къуран келгенде сиз джюреклерибиз ишеклиди дейсиз, къулакъларыбыз эшитмейди деп алай айтасыз, дейди. «ومن بين أيدينا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إنا عاملون». Сен уа бизни арабызда джабыу бар, дейди. Сен да ишле, биз да ишлербиз деп алай айталла, дейди. Мушрикле айталла, айталла. «قل إنما أنا بشر مثلكم». Айт, дейди, мен сизнича бир адамма, дейди. «يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه فاستغفروه وويل للمشركين». Мен сизнича биреуленме, дейди. Аллахдан меннге, дейди, вахий келгенди. Ангылатыр ючюн сизге бир Аллахдан сора Аллах болмагъанын, тюзелигиз джолгъа, тюз джолгъа, Аллахдан кечмеклик тилегиз, къыйынлыкъ джетгенди мушриклеге, дейди. Сора окъуп келеди да, 13-чю аятха джетгенде, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады: «فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود». Амма, дейди, Аллахдан келгеннге тынгыларгъа унамасала, дейди, айт, дейди, мен сизни эсгертеме аллай саикъа бла, саикъа деген къычырыкъ да, аллай неме бла, азап бла, дейди, эсгертеме ол Ад бла Самудха тюшген азапны, деп алай айтады. Ад бла Самудха тюшген азапны бла хапарлары барды андан. Нек десенг, араб миллетлиле экиси да. Алай этгенлейине секирип ёрге турады да неме, Утба ибн Рабиа. Сора алай айтады: «ناشدتك الرحم أن تصمت». Джууукълугъум бла тилейме, дейди. Аузунг бир джап, деп, къолун аузуна салады Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Асыры къоркъгъандан. Мындан ары энтда бир затны айтып къояды дегени, ол азапны айтханда, тынгыламасала, дейди, айт, дейди, мен сизге эсгертеме Ад бла Самудха келген къыйынлыкъны, деп алай айтады. То есть, сизге да ол къыйынлыкъ келген боллукъ дегенде, «ناشدتك الرحم أن تصمت», деп алай айтады. Аузуна къолун салып, бир тынгыла, джукъ айтма, деп алай джаны чыгъады немени, Утба ибн Рабианы. Ангылагъан да, ол айтылып баргъан сагъатында, ол мен кёчюргенча болмай, араб тилде немеси тынгыласанг, былай кёрюнюп турады, былайда адам сёзюню юлюшю да джокъду. Адам акъылына алмагъан затла. Ол хапарны айтып келген сагъатда Аллах Таала, сора бу тынгылап, сингип, сингип, сингип туруп, сора ахырында энди тынгыламасала уа, дейди Аллах Таала. Тынгыламасала, эсгерт, дейди, Ад бла Самудха джетген къыйынлыкъны, деп алай айтхан сагъатында, сора секирип ёрге турады да, бир тынгыла, бир тохта, деп аузун джабады Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны. ثم مضى. Сора айтады: «فأمسك عتبة بفيه وناشده الرحم أن يكف عن قراءة». Аузу бла, дейди, къол бла, дейди, Файгъамбарыбыз алейхиссаламны аузун джабады да, дейди, и джалбарып тилеген этеди, дейди, бир тохта, окъума мындан ары, деп алай айтады, дейди. «ذلك خوفا مما تضمنته الآية من تهديد». Ол аятда келген къоркъутхан затладан къоркъгъандан, дейди. Былагъа да ол азап келип къалады дегенден. ثم عاد عتبة إلى أصحابه فلما جلس بينهم قالوا: ما وراءك يا أبا الوليد؟ Сора Утба ызындан къайтып келеди. Утба ызына къайтып келеди да, джёнгерлерине тюбегенде, бир риуаятда айтады, бу ары кетген бети бла къайтып келмейди, муну бети тюрленип турады деб айталла, дейди. Бир къауумла айталла, не бла келдинг, не хапар деб соргъан этелле. Сакълаб туралла да, бу бир хапар алыб келлик деб Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламдан. Сора келеди, ما وراءك يا أبا الوليد؟ Айтады, قال ورائي أني سمعت قولا ما سمعت بمثله قط. Мени ызымдан а, дейди, аллай барды, дейди. Мен аллай сёз эшитдим, дейди. Ёмюрде аллай зат эшитмегенме мен, дейди. Мухаммаддан, дейди, аллай сёз эшитдим мен, дейди. Ёмюрде аллай сёз эшитмегенме. Бу къарт адамды. Джашауун кёрген адамды. Тюрлю-тюрлю затланы кёрген адам. Алай айтады. Аллай зат эшитмегенме мен, дейди. Алай айтады. Сора айтады, والله ما هو بالشعر. Ант этеме, дейди, ол назму тюлдю, дейди. ولا بالسحر. Не хыйны да тюлдю, дейди. Хыйны да тюлдю, дейди. ولا بالكهانة. Не билгичлени сёзю да тюлдю, дейди. Ол сиз айтхан затла джокъла, дейди. يا معشر قريش. Эй, къурейшле, дейди. Къурейш ахлу, дейди. Алайда ол онглагъа джыйыб, алагъа хапар айтады. يا معشر قريش، أطيعوني وخلوا بين هذا الرجل. Мен айтханнга тынгылагъыз да, муну къоюгъуз да, бир олтуругъуз, дейди. Мухаммадха тиймегиз да, къоюгъуз, дейди. Мен айтханнга тынгылагъыз да, дейди. Мени оноу уллу эгенсиз да, дейди. Муну къоюгъуз да, бир олтуругъуз, дейди. Ийнаныб этмейди. Ислам динге кирмегенди Утба. Амма ол кёзюуледе ангылагъан этгенди, бу Мухаммадны сёзю тюлдю, бу Аллахдан келген сёздю. Аллахдан келген зат болуб эте турады. Мухаммад алейхиссалату уассалам баш алдай турмайды, баш кечиндире турмайды, рысхыны ызына сюрюб айланмайды, къалгъан затлары джокъду. Аллахдан келген затды деб анга ийнаннган этгенди ол. Амма ийнаннганлыгъына бармайды аны ызындан. Сора айтады, къоюгъуз, дейди, муну, бу адамны къоюгъуз да, бир олтуругъуз, дейди. وخلوا بين هذا الرجل وبين ما هو فيه فاعتزلوه. Аны бла, ол эр кишини, бу Мухаммадны эм да аны джумушун къоюгъуз да олтуругъуз, бир джанына туругъуз да къалыгъыз, дейди. فوالله ليكونن لقولي الذي سمعت منه نبأ عظيم. Аллах бла ант этеме, дейди, ол мен эшитген сёзюню, дейди, уллу хапары боллукъду, кёрюрсюз, дейди. Мен эшитген затын, дейди, Мухаммаддан уллу хапары боллукъду ол, дейди. فإن تصبه العرب فقد كفيتموه بغيركم. Муну арабла ёлтюрюб къойсала, дейди, ол сагъатда сиз тынч къалдыгъыз да кетдигиз, дейди. Кирмегиз, дейди, ары. Муну арабла, къайда болса бир араблы, дейди, келиб ёлтюрюб къойса, дейди, ол сагъатда сиз къатышмайсыз анга, дейди. Ёлтюрюб да къойду, дейди. وإن يظهر على العرب فملكه ملككم وعزه عزكم. Амма, дейди, бу арабланы башына чыкъса, дейди, араблагъа баш болса, тамада болса, дейди, аны мюлкю сизни мюлкюгюз деген. Аны сыйы да сизни сыйыгъыз деген. Да не зат, Мекканы ичинде, Меккадан ары оноула джукъгъа джетмегенди. А Мухаммад алейхиссалату уассалам дин джайылгъанда къайры джетди? Файгъамбарыбыз алейхиссалам саулугъунда. Араб полуостровун полностью, Шамгъа, къалгъан джерлеге джайылыб, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисде айтханлай, ким джашауу ётсе, узун болса, кёрлюксюз дегенди. Бу иш, дейди, кюн чыкъгъан бла кюн батханнга джайылмай къаллыкъ тюлдю деб айтхан Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Бусагъатда киши Къурейшни танырыкъ да тюл эди, Мухаммад алейхиссалату уассалам болмаса. Киши биллик да тюл эди не болгъанын. Мекканы да, къалгъанын да биллик тюл эди. Ол сагъатда айтады, энди акъыллы адам да, ол сёзлени кёргенде, ол сёзню магъанасын ангылагъанда, кесине къайтханын да ангылагъан экен бу. Керти зат болгъан. Ол кесине къайтхан сагъатда, а кеси кесин алдагъан, андан ётюрюкчю адам джокъду. Адам кеси кесин алдай эсе, ол адамны хайыры джокъду. Не кесине джокъду, къалгъаннга да джокъду. Нек десенг, эм биринчи кеси кесин алдагъаны ючюн. Сора айтханда, айталла, فقالوا: سحرك والله يا أبا الوليد بلسانه. Ой, Абал-Валид, дейди, сен да хыйны этди бу тили бла, деб алай айталла была. Сен да хыйны этди, биз сеннге ышаныб тура эдик, сени къурутду, деб айтханда, муну ол джахилия немеси ойнайды да, сора алайда къалыб кетеди. قال: هذا رأيي فيه فاصنعوا ما بدا لكم. Бу мени сагъышым, дейди. Сиз не сюйсегиз, аны этигиз, деб айтыб къояды бу. Мени сагъышым былай эди, Мухаммадны къоюб олтурсагъыз иги эди. Тиймесегиз керек эди. Бу, дейди, мунга бир арабны къолу джетиб ёлтюрсе, ёлтюр да къояр, дейди. Ёлтюрмесе уа, дейди, арабха баш болса, бу, муну сыйы сизни сыйыгъыз, дейди. Муну мюлкю сизни мюлкюгюз, деб алай айтады. وروى الطبري وابن كثير وغيرهما أن نفرا من المشركين فيه الوليد بن المغيرة والعاص بن وائل جاءوا فعرضوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يعطوه من المال حتى يكون أغناهم وأن يزوجوه أجمل أبكارهم على أن يترك شتم آلهتهم وتسفيه عاداتهم. Муну бла тохтаб къаламыды мушриклени немелери, умутлары, переговорлагъа, орусча айтсакъ да, оноулашыргъа тохтамайды. Табараниде да, Табариде, эм да Ибн Касирде да келеди. Мушрикле, дейди, башчылары да Валид ибн аль-Мугъира. Валид ибн аль-Мугъира кимди? Халид ибн Валидни атасыды. Валид ибн аль-Мугъира, бу да мушриклени оноучуларындан бири болгъан. Ол, дейди, Валид ибн аль-Мугъира уаль-Ас ибн Ваил. Ас ибн Уаил да Файгъамбарыбыз алейхиссаламгъа эм бек къыйынлыкъ чекдиргенледен бириси ол да. Аллахны налаты анга болсун. جاءوا ليعرضوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يعطوه من المال حتى يكون أغناهم. Была да келелле да башха тюрлю айталла. Кел, дейди, сеннге рысхы берейик, эм бай сени этейик, дейди. Кел, дейди, сюйсенг, дейди, эм чырайлы тиширыуларыбызны сеннге берейик, дейди. Сен тиширыула излеп келген эсенг, анда сеннге берейик, деп, алай айтады, дейди. Сора айтады, джангыз, дейди, бизни динибизге эм да аллахларыбызгъа аман айтма, дейди. Бу затланы биз сеннге этейик, сен бизни динибизге неда аллахларыбызгъа аман айтма, дейди. فلما رفض إلا الدعوة إلى الحق الذي بعث به قالوا فتعبد. Сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам унамайды, дейди, аны этерге. Меннге мюлкюгюз да, джолугъуз да керек тюлдю, дейди. Тиширыула излеп да келмегенме, дейди. Сизге патчах болургъа келмегенме, дейди. Аллахдан меннге буйрукъ келгенди да, мен сизге эсгертиучюме, эм да сюйюмчю айтыучума, деген. Сора айтхан этелле. Энди алай болмай эсе, дейди. Энди къара переговорлагъа. Алай болмай эсе, дейди, кел, алай этейик, дейле была. Бир джылны биз сени Аллахынга къуллукъ этейик, бир джылны да сен бизни аллахларыбызгъа къуллукъ эт, деп алай айтады. Сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа Аллах Тааладан Къуранда сура тюшеди. Айтады: «قل يا أيها الكافرون». То есть, иманны сорууларында переговор джокъду, джамагъат. Иманны соруунда уступка джокъду. Аллахха ийнанмакъда Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады да, биреулен, дейди, имандан таяргъа, хадисинде айтады да, биреулен, дейди, иманны татыуун ангыларгъа излесе, юч тюрлю зат бар, дейди, аны кёрген, ол сыфат анда болгъан, иманны татыуун ангылагъан, дейди да. Бири, أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Аллах да, аны Файгъамбары да, дейди, сизге эм сюйюмлю болургъа керекди джюрегигизде, дейди да. Экинчиси не дейди? Биреулен, дейди, имандан куфргъа къайтдырыргъа излеген сагъатларында ары къайтыргъа излемеген, отха тюшгени сюйюмлю болгъан куфргъа къайтхандан эсе, дейди да. Отха тюшгени, отда кюйгени сюйюмлюдю, дейди, анга имандан къайтхандан эсе, деп Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады. Бу халы джюрегинде бар эсе, ол, дейди, иманны татыуун ангылагъанды, дейди. Ол сагъатда Аллах Таала тюшюп айтады: «قل يا أيها الكافرون». Айт, дейди, эй кяфырла, дейди. Не затланы айтасыз сиз? Не зат къуллукъну юсюнден барады сёз? «قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون». Сиз къуллукъ этгеннге мен къуллукъ этмейме, дейди. «ولا أنتم عابدون ما أعبد». Сиз да, дейди, мен къуллукъ этгеннге этмейсиз, дейди. «ولا أنا عابد ما عبدتم». Мен да сиз къуллукъ этгеннге этмейме къуллукъ, дейди. «ولا أنتم عابدون ما أعبد». Сиз да, дейди, мен этгеннге къуллукъ этмейсиз, дейди. «لكم دينكم». Сизге сизни динигиз, «ولي دين». Меннге да мени диним, дейди. Аллах меннге къайсы динни берген эсе, мен ол динде барлыкъма, дейди. Аллах Таала къалай буюргъан эсе, алай барлыкъма, дейди, алай айтады. ثم إن أشراف قريش عادوا فكرروا المحاولة التي قام بها عتبة بن ربيعة فذهبوا إليه محتجين، مجتمعين. Сора да тохтамайла, энтда Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа келелле, биягъылай. Утба ибн Рабианы айтхан сёзлери бла тохтамайын келген этелле, дейди. Алай айталла: «وعرضوا عليه الزعامة والمال». Биягъылай, бол, тамадабыз да бол, рысхы да берейик. Только муну бир къой, дейле. Къой, миллет бла кюрешип турма, миллетибиз бла, динибиз бла, ата-бабадан келген затыбыз бла кюрешме, деп алай айтады. «وعرضوا عليه الطب إن كان هذا الذي يأتيه ريا من الجان». Эм да, дейди, сеннге тюкюртюрмек, сеннге джин келип турады. Шайтан къатышдырады сени, кел, сени бир тюкюртейик, сеннге бир тюкюртейик, деп алай айталла, дейди. فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ма бу хадисни, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтхан хадисини магъанасы, джамагъат, адам сёз бла берирча тюлдю бир-бирине. Мундан джахилликлеринден муслиманла да кёп джерде ишекли болуп туралла. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам не дейди? «ما بي ما تقولون». Менде ол сиз айтхан зат джокъду, дейди Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Не рысхыгъа джутлугъум джокъду, не тиширыулагъа джутлугъум джокъду, не джин келип мени къыйнагъан зат джокъду, дейди. Мен кескин, дейди, меннге кескин келген, дейди. Мёлек, дейди. Кескин кёрген этгенме, дейди. Кескин сёлешген этеме, дейди. Кескин буйрукъла келелле деген магъанасы. Былайда ишекли зат джокъду, дейди. Адамны къалай кёре эсенг, андан эсе кескинди дин келгени. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам не дейди? «ما بي ما تقولون». Меннге, дейди, ол сиз айтхан затла менде джокъла, дейди. «ما جئت بما جئتكم به أطلب أموالكم». Мен келгеним бла, дейди, сизни рысхыгъызны алыр ючюн деп келмегенме, дейди. Мынга эс бёлюгюз, муну юсюнден да сёлешген этерик биз, Аллах айтса. Мен келгеним, дейди, сизни рызкъыгъызны алыр ючюн келмегенме, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. ولا شرف فيكم, ичигизден сыйлы болургъа деб да келмегенме, дейди. ولا الملك عليكم, сизге патчах болургъа да келмегенме, дейди. ولكن الله بعثني إليكم رسولا. Алай болгъанлыкъгъа, Аллах мени сизге келечи этгенди, дейди. Келечиме, дейди, мен, дейди. Аллахдан сизге келечиме, дейди. Аллахны айтхан затларын сизге джетдиреме, дейди. وأنزل علي كتابا، وأنزل علي كتابا وأمرني أن أكون بشيرا ونذيرا. Меннге Аллах китабны тюшюргенди, дейди. Эм да меннге буйрукъ бергенди сюйюмчю эм да эсгертиучю болурча, дейди. Сюйюмчю бериучю, джаннетге кирликлеге, эм да джаханимни эсгертирча сизге деб. Джангыз ол, дейди, мени джумушум, дейди, Аллахдан келген джумуш. Не патчахлыкъ, не рызкъы, не къалгъан затла джокъду, дейди, менде аллай зат, сизден излеген затым, дейди. Айтыргъа, патчахлыгъыгъызны да къоюгъуз кесигизге, рызкъыгъыз бла да хайырланыгъыз, тиширыуларыгъызны да кесигизге къоюгъуз, джангыз бир Аллахха къуллукъ этигиз, олду, дейди, излеген затым, дейди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Сора айтады: فبلغتكم رسالات ربي. Мен сизге, дейди, джетишдирдим Аллахны сизге джиберген затларын. ونصحت لكم. Сизге, дейди, насихат этдим, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. فإن تقبلوا مني ما جئتكم به فهو حظكم في الدنيا والآخرة. Ол менден келген, Аллахдан келген затны, мен сизге айтхан затны къабыл этсегиз, ол сизни юлюшюгюздю дунияда, ахыратда да, дейди. Къабыл этсегиз мен сизге айтхан затны, ол сизни юлюшюгюздю, дейди, дунияда да, ахыратда да. Утба айтханлайына. Аны сыйы сизни сыйыгъыз дегенди. Аны патчахлыгъы сизникиди дегенди да. Ангылаб турады да, ол акъыллы адамды, кёрюб турады. Муну ызы къайры баргъанын кёрюб турады. Муну айтхан сёзюне къаршы джукъ сюелалмазлыгъын ангылаб турады ол. Ангылагъан этгенди. Нек десенг, бу адам сёз болмагъанын ийнаннган этген. Бу адамны сёзю тюлдю, дейди. Бу Аллахдан келген затды, дейди. Быллай затны мен кёрмегенме, деб, алай айтады. Сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады: мен айтханны къабыл этсегиз, дейди, ол сизни юлюшюгюздю дунияда да, ахыратда да, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. وإن تردوه علي, мен айтханны ызыма къайтарсагъыз, дейди, къабыл этмесегиз, дейди, أصبر لأمر الله حتى يحكم الله بيني وبينكم. Аллахны буйругъуна сабырлыкъ этерикме мен, дейди. Пока Аллах мени бла сизни арагъызны айыргъынчы, дейди. То есть, ызына джол джокъду, дейди Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Мен, дейди, сабырлыкъ этерикме, дейди. Къаллай бир керек эсе, аллай бир, Аллах мени бла сизни арагъызны айыргъынчы, дейди. فقالوا له, ол сагъатда была не дейле? Тохтамайла биягъылай. Ол сагъатда энди хыликке этиб башлайла Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны. Айталла: فإن كنت غير قابل منا شيئا مما عرضنا عليك فإنك قد علمت أنه ليس من الناس أحد أضيق بلدا ولا أقل ماء ولا أشد عيشا منا. Энди сен биз айтхан затны бир затын да къабыл этмей эсенг, дейди. Файгъамбарыбыз алейхиссаламгъа айтханла. Кёресе да, дейди, бизни джашагъан джерибизни, дейди. Бизден тар эл, бизден джарлы джашагъан джерде болмаз, дейди. Тиле да Аллахха, дейди, тауланы кенгертсин бизден ары кенг джанына, дейди. Кетсинле, дейди, бир джанына. Дагъыда тиле да, дейди, Аллах Тагъала бизге суула чыгъарсын, дейди. Тиле да, дейди, былай джашил болсун, дейди. Ма Шамдача, Иракъдача, дейди. Тиле да, дейди, Аллах Тагъаладан кёкден бизге джангур тюшсюн, дейди. Сен да айт да, дейди, тауну башында сеннге Аллах къала ишлесин, дейди. Сени тёгерегингде ол сен айтхан затла барысы да сени тёгерегинге джыйылсынла, дейди. Рызкъысы да, алтын да, неси да барысы да болсун, дейди. Андан сора, дейди, ёлгенлени да сау эт, дейди, ёлгенлени да, дейди, ызына. Сау эт да, дейди, ичлеринде Къусай ибн Килаб да болсун, дейди. Къусай ибн Килаб неди? Ичлеринде эм тюз сёлешген адамгъа саналгъан. Къарт киши болуп, айтыргъа, сёлешмеген. Сора ёлгенлени да сау эт, дейди. Ёлгенле сау болуп хапар айтсала, ийнаныргъа хазыр тюлле. Ичлеринде, чтоб Къусай да, ибн Килаб да болсун деген. Чтоб ётюрюкле, ёлгенле да ётюрюк айтып къоймазча, дейди, бизге. Ол джашауунда ышанып тургъан Къусай, биз ёлгенден сора бизге да ышандырып тюзюн айтырыкъды, дейди. Ол сен айтхан ахырат бар эсе, бизге хапар айтсын, дейди, ол да, дейди. Айтыргъа, дунияда хар тюрлю затларынгы да, игиликлеринги да бизге эт, сора ёлгенле да, дейди, сюелсинле да, ахыратны керти болгъанын ёлгенле хапарын айтсынла бизге, дейди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа. Сора айтады: «فإن صنعت ما سألناك صدقناك وعرفنا منزلتك من الله وأنه بعثك رسولا كما تقول». Ол сен биз айтхан затны этсенг, дейди, ол сагъатда биз сеннге ийнанныкъбыз, дейди. Эм да Аллахны аллында орнунга да къабыл этерикбиз, дейди. Кертиси, Аллах сени джибергенине да ийнанныкъбыз, деп алай айталла Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа. Сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам не дейди? فقال لهم. Файгъамбарыбыз алейхиссалам былагъа цирк этерге келмегенди да, фокусла кёргюзтюрге келмегенди да, саллаллаху алейхи ва саллам. Тем более адам ийнаныргъа излеп айтмайды. Адам хыликке этеди. Уже хар зат, былай излеген зат болмагъанда не этелле? Хырт-хор излейле Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны. Хыликке этерге излейле. Къарыусуз адам позициясы да ол, джамагъат. Къарачайда аллай хапарла джюрюп тургъанла да, немеге, тюлкюге джёрме юлюш джетмегенде, бокъ джёрме деб алай айта эди дегенлей. Бокъ джёрме эди, бокъ джёрме деб алай айта эди. Юлюш джетмегенде, дейди, ол джёрмени сыйсыз этерге излейди. Былай айтхан зат ётмегенде, Файгъамбарыбыз алейхиссаламны селеке этерге излейле была, кюлге излейле. Кёргюз, дейди. Ма Аллах хар затха къарыуундан келген дейсе да, майна сени бай этсин Аллах Тагъала, патчах этсин, майна тауланы да былайдан къоратсын, былайгъа бир суула чыгъарсын, немеле, джашил кырдык болгъан ёссюн, терекле чыкъсынла, биз къарыусуз таш джерде джашайбыз, кёресе да, зат дейле, алай айталла. Сен муну этгенинг болса, ол сагъатда биз сеннге ийнанырбыз, дейди. Ийнанныкъмы элле, алдагъан этелле. Аллах Тагъала Къуранда айтмады аны юсюнден. Алагъа, дейди, кёкден, дейди, неме да тюшюп, бачышла тюшюп, дейди. Ёрге чыгъып баргъан сагъатында, не аман кючлю эди муну хыйнысы деб алай айтыргъа элле, дейди. فإنه سكرت أبصارنا. Бизни кёзлерибизни, дейди, эсиртген этгенди бу, дейди. То есть хыйны этгенди, кёзюбюзге кёргюзгенди деб. وإنا قوم مسحورون. Биз, дейди, хыйны этилген бир биреулебиз деб айтырыкъла, дейди. Явно кёкге чыгъып барсала, дейди. Потому что ийнаныргъа деб сормагъанды аны. Файгъамбарыбыз алейхиссалату вассаламны хыликке этерге соргъан. Файгъамбарыбыз алейхиссалату вассалам мудростуна къарагъыз, Аллахны саламы анга болсун. Не дейди? فقال لهم: ما أنا بفاعل وما أنا بالذي يسأل ربه هذا. Мен аны этерик тюлме деген. Ол сиз айтхан затны да Аллахдан мен тилерик тюлме деб айтады. Ол сагъатда айталла, алай эсе, дейди, бизни арабызда джаулукъду деб чачылыб кетелле. То есть мындан ары, дейди, биз сеннге джукъ бла келлик тюлбюз. Не переговор джокъду, не джукъ джокъду. Эталгъаныбызны этерикбиз биз сизге деб алай кетелле къурейшлиле. ثم إنهم قالوا له بعد طول الكلام والخصام. Сора хар тюрлю неме этгенден сора, энди этерге керекли адамланы акъылларын бёлюр ючюн Файгъамбарыбыз алейхиссалату вассаламдан: «А, биз эшитгенбиз хапарын», — дейди бири. «Не хапарын эшитгенсиз?» «Сеннге, — дейди, — муну этген Йеменден Рахман деб биреуленди», — деген. «Биз Рахманны сёзюне тынгыларыкъ тюлбюз, Аллах бла ант этебиз», — деб айтады. «Сен бизге тыш джанындан биреуленден хапар алыб келиб, къурейшлилени тюрлендирирге излейсе, Рахман деб биреуленден юреннгенсе да дининги, — дейди. — Ол динни, — дейди, — биз сенден, Рахманны сёзю бла, — дейди, — биз сенден ол динни юренник тюлбюз», — деб алай айтады. То есть сен бизге чужойса, чужой идеяла бла келгенсе деб, Рахманны да кеслери къурагъанла. Рахман деб биреулени къурагъанла Йеменден, ол юретеди Мухаммад деб. Мухаммад ичигизде тургъан шо эди, саллаллаху алейхи ва саллам. Къайры Йеменни хапарын айтасыз? Файгъамбарыбыз алейхиссалам Йеменнге баргъанды деб хапар да джокъду вообще. Анда болгъан хапары джокъду. Файгъамбар алейхиссалам болмагъанды Йеменде. Не сабийликде, не уллулукъда, не джашауунда, не заманда да Йеменнге барыб хапары джокъду. Сора алайды да, сёз ючюн, былайда адамны бетине кир джагъар ючюн, ол кеси ийнаннган затха не тюрлю джол бла баргъан адам, ол джюреги, не да акъылы тюз адамны къылыгъы тюлдю. Сора была да не этелле? «Сеннге, — дейди, — Рахман деб биреулен юретеди муну. Биз, — дейди, — Рахманны оноуна тынгыларыкъ тюлбюз», — деб, сора къатындан кетиб къалалла. Энди не ангылайбыз биз мындан, джамагъат? Бу айтылгъан затладан. Эм былайда биз Ибн Исхакъны, Ибн Хишамны бу мушрикле переговорлагъа келиб, эм да переговорлары бла ишлери аллына бармагъанны юсюнден хапарын айтдыкъ, Аллах айтса. Былайда юч зат барды, биз эс бёлюрге керек затла. Эм да дуниябызда, бюгюнлюкде, кюнюбюзде да аны хайырландырыргъа керек, эм да анга бек эс бёлюрге керек затла барла. Муну хайырландырмагъанлай, мындан бир джанына тайгъан бла, динни адамланы кёзлеринде эрши кёргюзтюрюп, адамланы динден суутуп баргъан къылыкъ андан барады, джамагъат. Бу юч затны юсюнде эс бёлюрге керекбиз. Эм биринчи не затды? Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны личности. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ким эди? Личность да. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам политик болгъанды, политик болмагъанды да. Бир къауум айталла, воин, аллай, быллай. Ала Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны джумушундан чыкъгъан, исходить, орусча айтсанг, андан чыкъгъан затладан, къылыкъладан бир къылыкъдыла. Амма основной джумушу Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам файгъамбар болгъанды, Аллахны саламы анга болсун. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам файгъамбар болуп келгенди. Не аскерчими, не да политикми, не да, къайдам, не тюрлю къылыкъла барысы файгъамбарлыкъны джюрютген сагъатда хайырланнган аллай бир къылыкъла болгъанла. Аны юсюнден файгъамбар чыкъгъанындан башлап, джамагъат, бюгюннге дери да ол кёзюуледе, Файгъамбарыбыз алейхиссалам заманы кёзюуюнден башлап, бюгюннге дери да Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны атын файгъамбар личностун кетерип, дуния бир затха къысаргъа излейле. Аланы бирлери Альфред Кремер деп бир шайтан болгъан немеден, 19-чу ёмюрде, где-то 1885 жыллада, эсимде къалгъанына кёре, ол заманлада тууп жашагъан адам, кеси да востоковед, и основной иши ислам динни, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам чакъыргъан жумушну муратын башхасына бурургъа кюрешген, башха жанына бурургъа излеген. Сёз ючюн, бу файгъамбарлыкъ да зат бла да жокъду, файгъамбарлыкъ просто неме болгъан дейди, ширма болгъан дейди, файгъамбарлыкъ хапары. Основной, дейди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бийликге, башчылыкъгъа, арапланы ёрге кёлтюрюрге, ол китабында да, сёз ючюн, Альфред Кремер деген, ол «Господство арабов» деп аны китабы барды. Анда да жазгъаны, Файгъамбарыбыз алейхиссалам чакъыргъан зат, дейди, не тюрлю тинтип къарасанг да, дейди, арапланы баш этерге ючюн чакъыргъан деп алай айтады. Ийнаныгъыз, ол шайтан, алай айтханым, кеси биле турады алай болмагъанын. Нек десегиз, шу этгенди. Бу хар жерге бурун сукъгъан сагъатда, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны ол бетде кёргюзтюрген сагъатда, аллында хар заманда башына таш болуп тийген экен. Фактла, исторический фактла. Файгъамбарыбыз алейхиссалам буралмайды олары. Бургъа мадары жокъду. Нек десенг, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны сёзю да кёргюзтюп тура эди алай болмагъанын, эм да иши да кёргюзтгенди. Аллахны саламы анга болсун. Аладан бири, эм биринчи Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа Утба ибн Рабианы хапарына тынгыласакъ, эм биринчи, Аллахны мудростуна къара алайда, сёз ючюн. Аллах алай буюргъан, чтоб Утба ибн Рабиа келип Файгъамбарыбыз алейхиссаламгъа ол затланы тежегени, тежеген экен да, былай айтхан затланы тежеген экен Файгъамбарыбыз алейхиссаламны кесини жашауунда. Не дегенди? Рысхы жыяйым да, эм бай бол ичибизде дегенди да. Оноу жыяйыкъ да, сен башчы бол дегенди. Малик бол дейди. Малик деген корольгъа айтылынады, жамауат. Къурейшге ол сагъатда король деп понятие болмагъан. Къурейш чачылып тургъан. Биз жыйылайыкъ да, сени король этейик дегенле была Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны жууабы не болады? Мураты ол эсе, изначально мураты ол болгъан болса, алайда оны къабыл этерге эди да, саллаллаху алейхи ва саллам. Хы, алай эсе беригиз, мен тамада болайым дерге эди, сёз ючюн. Файгъамбарыбыз алейхиссалам не дейди? Мен сизни рысхыгъызны алыргъа келмегенме, не сизге патчах болургъа келмегенме, дейди. Мен, дейди, Аллахдан кедечиме сизге дегенди. Аллахдан эсгертиучюме, эм да сюйюмчю бериучюме, дейди. Мен айтхан затны сиз къабыл этсегиз, дейди, ол сизни юлюшюгюздю дунияда, ахыратда да, дейди. Мен айтхан затны ызыма къайтарсагъыз, дейди, ол сагъатда сабыр этерикме, дейди, Аллах мени бла сизни арагъызны айыргъынчы, деп алай айтады Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Сора алайда болмайды. Энди жашауна къарасакъ да, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам жашауу, муну аллында хадиследе айтхан эдик да, Аллахны саламы анга болсун: «اللهم أحيني مسكينا وأمتني مسكينا واحشرني في زمرة المساكين». Я Аллах Тагъала, сен мени мискинлей жашат дегенди. Мискинлей ёлтюр дегенди. Эм да къыямат кюнде мискинле бла бирге тирилт деп алай айтады. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа жарлы болгъанды деп айтыргъа жарамайды, жамауат. Бир къауум айталла, он был бедным деп, орусла айтхан. Беднотаны магъанасы не затды? Адам рысхыны излеп табалмагъаннга, анга бедный дейле. Файгъамбарыбыз алейхиссалам кеси сайлагъанды ол жолну, рысхысын чабып айланмагъан. Не дейди? «اللهم أغنني» демейди да, меннге байлыкъ бер деп айтмагъан. «اللهم أحيني مسكينا». Я Аллах Тагъала, сен мени жашат, дейди, мискин халда деген. Я Аллах Тагъала, сен мени ёлтюр мискин халда дегенди. Я Аллах Тагъала, мени мискинле бла бирге тирилт деген. Башха хадисинде да, я Аллах Тагъала, дейди, меннге бир кюнню тоярча, экинчи кюнню ач болурча эт, дейди. Тойгъан сагъатымда шукур этерча, ач заманымда сабырлыкъ этерча деген да, саллаллаху алейхи ва саллам. Бир кюнню къарны тоюп, бир кюнню ач болгъан, саллаллаху алейхи ва саллам. Айша да айтады, Файгъамбарны юйюнде, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам, كانت ليالي ذات العدد. ليالي ذات العدد дегени, жамауат, араб тилде кечеле дейди. Кечеле деген 40 кечеге айтылынады, жамауат. Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дейди, кечелени, 40 кечени, дейди, юйюнде от жанмагъаны бола эди, дейди. Шукур эталмагъаны, от жанмагъаны бола эди, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Сора байлыкъ излеген адам алаймы жашарыкъ эди? Неда байлыкъны ызындан сюрюп айланнган адам алаймы жашарыкъ эди? Неда байлыкъ излесе, аны ючюн жанын берирге хазыр болуп тургъан адамла келтирмейми къоярыкъ эдиле анга рысхыны? Файгъамбарыбыз алейхиссалам ючюн жанын берирге хазыр болуп тургъан адамла Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бай этмейми къоярыкъ эдиле? Файгъамбарыбыз алейхиссалам кеси сайлагъанды ол жолну. Кесине рысхыны жокълугъун сайлагъанды. Аллахны саламы анга болсун. Андан сора къарасакъ, Айша радияллаху анха айтхан этеди. لقد توفي النبي صلى الله عليه وسلم. Файгъамбарыбыз алейхиссалам ауушхан сагъатында, дейди, ما في الرف من شيء يأكله ذو كبد إلا شطر شعير في رف لي فأكلت منه حتى طال علي. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ауушханда, дейди, мени тапхамда, дейди, бир кесек шаир бар эди, дейди. Шаир дегени будайгъа айтылынады. Будай да тюл, арпагъа айтылынады ол. Бир кесек арпа бар эди, дейди. Адамны къарны тоярча бир зат джокъ эди, дейди. Аны да узун созуп алай ашагъанма, дейди. Бёлюп-бёлюп. Кимигизни юй бийчегиз къалгъанды алай халгъа, сёз ючюн, ичигизде? Кимни семьясы къалгъанды алай? Адам ауушхан сагъатында, бусагъатда къалайдыла, джашагъан сагъатында, джашларыма, къызларыма, андан кетди, туудукъларыма, андан сора андан туудукъларына тоймайды, къарны ашап тургъуз, дейди, хаман. Былай бир джети джюкге дери сабийлерин тойдургъуз, дейди. Хар кимни кесине, туудукъларынга да джукъ къой кеслерине ишлерге. Дуниянга мыллык атып турма да, ахыратынга бир ишлерге керекди адам, сёз ючюн. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, дейди, ауушханында Айшаны юйюнде, тапхада, дейди, бир кесек арпа къалгъан, джамагъат. Арпаны да, дейди, бёлюп-бёлюп ашагъанма, дейди. Узун заманнга созгъан эм, деп алай айтады. Андан сора келеди, Бухарийде келеди, радияллаху анху, айтады Анас ибн Малик, Файгъамбар алейхиссалам джумушчусу, айтады: لم يأكل النبي صلى الله عليه وسلم على خوان حتى مات، وما أكل خبزا مرققا حتى مات. Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дейди, тепсини юсюнде ашамагъанды ёлюп кетгинчи, деген. Бир къауум айталла, тепсини юсюнде ашагъан бидгъат. Файгъамбар алейхиссалам тепсиси болмагъанды ашаргъа, аны айтады. Тепсиси болмагъанды ашаргъа. Тепсини юсюнде ашамагъанды, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Нек десенг, болмагъанды юйюнде тепсиси. Дагъыда Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, дейди, тирмен бла ётген унну ашамагъанды, дейди. Зыбыр мюрзеуден, зыбыр немеден гырджын биширип алай ашагъанды, дейди. Нек десенг, ун ашаргъа уну болмагъанды, саллаллаху алейхи ва саллам. Сора не зат патчах болургъа боллукъду быллай адам, сёз ючюн? Ауушхан сагъатында да 3,5, 4,5 метр юйню ичинде ауушады, саллаллаху алейхи ва саллам. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ма бу джокълукъну, Аллах бла байламына джокълукъну сайлагъан, кесине байлыкъны сайлагъандан эсе. Аллах бла арасында байламы, джюрек байлыгъы сюйюмлю болгъанды, рысхы байлыкъ тёгерегин алгъандан эсе, саллаллаху алейхи ва саллам. Сора бир кере Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа юй бийчелери келди, аланы ичлеринде Айша да бар. Айтхан этелле: «Эй Аллахны келечиси, — дейди, — Аллахдан тиле да, бизге бир зат бир болсун, — дейди, — бир юлюш, — дейди. — Сахабаланы юй бийчелеринде болгъан бир болсун хотя бы бизде, — дейди. — Сахабаланы юй бийчелеринде болгъан зат бизде да бир болсун», — дейди. Бу кимди былай айтхан? Патчахны юй бийчесиле айтады ол. Кремерни, фон Флотерн, кимди бир немеси, Ван Флотер. Аланы айтханларына кёре, Файгъамбарыбыз алейхиссаламны кече да, кюн да джукъусунда мюлкню къолума къалай джыяйым деп алай сагъыш этеди деп алай айталла. Сора былай джашагъан адамны кече-кюнде мюлк джыйгъан ючюн сагъышы барамы былайда, сёз ючюн? Юй бийчелери келеди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа айталла: «Эй Аллахны келечиси, — дейди, — бизге, — дейди, — Аллахдан тиле да, — дейди, — былай бир сахабаланы юй бийчелеринде болгъан бир болсун бир зат», — деп алай айтханда, Файгъамбар алейхиссалату уассалам: «فأطرق مغضبا ولم يجب، ثم نزل قول الله تعالى». Алай айтханда, ачыуланды, дейди, башын да былай силкеди, дейди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Ачыуланып, дейди, алай айтхан сёзлерине. Башха хадисине къарасакъ, саллаллаху алейхи ва саллам не дейди? Ахыр заман джууукълашхан сагъатда эр кишини юйю къурурлугъу юй бийчесинден боллукъ дегенди да, саллаллаху алейхи ва саллам. Неден боллукъду? Хоншуларында къалгъан затлагъа кёзю къара болду тиширыуну. Сора айтхан этерик, дейди, къара, дейди, хоншунг, дейди, неле этеди кесини юйдегисине, сен да джукъ эталмайса, деп алай этерик, дейди. Къара, дейди, ол неле алгъанды, дейди, юй бийчесине, сен аны алалмайса, дерикди. Къара, сабийлерине ол не этеди, сен эталмайса. Дерикди да, дейди, ол адамны, дейди, кирмезлик джерлерине кийирип, джарамагъан джерлеге кийирип, дейди, ахырда андан боллукъду деген. Айтыргъа, харамгъа кирип, харам бла да алджатып, тас болуп, юйю къуруп, сора Аллахны джолундан кетип, ол халда юйю къуруллукъду, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам алай айтады. Сора юй бийчелери келип, Файгъамбарыбыз алейхиссаламгъа айтханда, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ачыуланады да, дейди, башын былай чайкъагъан этеди. Алай этгенде, дейди, Аллах Таала тюшюреди бу аятны. «يا أيها النبي», эй Файгъамбар, дейди, «قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا». Айт, дейди, айт, дейди, юй бийчелеринге, дейди. сиз, дейди, дунияны эмда дунияны ашхылыгъын излей эсегиз, келигиз, дейди, мен сизге ол затны берейим, эмда сизни башыгъызгъа бош этейим, дейди Аллах Тагъала. Келечиси не алай айтады? Сизни да башыгъызгъа ариу халда бош этейим, дейди. То есть сизге рызкъы керек эсе, дейди. «وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة». Амма сиз излей эсегиз, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам джашагъан сагъатында, Аллахны, дейди, эмда аны келечисин, эмда ахыратны излей эсегиз, дейди. Сора айтады: «فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما». Аллах Тагъала, дейди, ичигизде ашхылагъа уллу сууапны хазырлагъанды, деб алай айтады. То есть джашау битерикди, дейди. Джашау бла сен къаллай бир джаша, бошаллыкъды бу. Амма Аллахны, Файгъамбарны эмда ахыратны излеб келген эсенг, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бла джашаргъа, ол сагъатда, дейди, ичигизде ашхылагъа, дейди, Аллах Тагъала уллу сууаплыкъны хазыр этгенди, деб алай айтады. Ол сагъатда айтхан экен хар бирине: «Сен нек келгенинге сагъыш эт», — деген. «Сен не излейсе? Сен не излейсе?» Сора Айшагъа айтады. Айша эм джашларды. Айша, дейди, бар да атанга, ананга сор, деген. Бу аллай аят тюшгенде, атанга, ананга сор да, дейди, сен не излесенг, дунияны излесенг, дунияны алырса, деген. Мен бла къалыргъа излесенг, дейди, ол сагъатда мен бла къалырса, дейди. Алай болгъанлыкъгъа, мындан ары меннге, бизге аны бер, бизге муну бер деген болмасын, дейди. Ол сагъатда Айша айтады: «Эй Аллахны келечиси, — дейди, — сени ючюн да биреуленнгеми сорлукъма мен?» — деген. «Сен бла къалыргъа энтда биреуленнге да оноу этергеми керекме?» — дейди. «Мен разыма Аллах меннге берген юлюш бла», — дейди. Айтыргъа, Аллах Тагъала мени Файгъамбаргъа юй бийче этген эсе, ол меннге ол юлюш этерикди, дейди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа ол халда къалгъан экен. Ауушханында да Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам юйюнде, дейди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны полкасында, тапхасында бир кесек арпа болгъан. Бир кесек арпаны анда бёле-бёле алай ашагъан, деб алай айтады. Аллахны разылыгъы болсун. Ол себебден быланы айтхан сёзлери, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам келген сагъатында араблагъа башчы болургъа, неда быланы мюлклерин алыргъа, неда арабланы бий этерге, бай этерге келгенди дегени, барысы да немеге, ташха уруб ызына къайтханча алай болады. Алай болгъанлыкъгъа, бусагъатда муслиманланы бир къауумлары мынга ийнаныргъа хазыр болуб туралла, джамагъат. Бусагъатда политиканы алай буралла, динни миллет бла байларгъа излейди, араб миллет бла. Динни араб миллет бла байламы джокъду, джамагъат. Бусагъатда не дейле? Бу араб немеле, арабизация, араб, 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 араб. Арабланы не отношениялары бар дин бла, джамагъат? Дин бла араб тилни не байламы барды? Неда араб миллетни не байламы бар? Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа не дейди Аллаху Тагъала? Сизни, дейди, аламлагъа джибергенме сени, дейди Аллаху Тагъала. Араблагъа джибергенме демейди да, аламлагъа джибергенме, дейди. Не тюрлюсюнде? Аллаху Тагъала адамгъа да, джиннге да, барысына да файгъамбар болуб келгенсе деб алай айтады Аллаху Тагъала. Сора айтады: فتلا رسول الله عليه الصلاة والسلام هاتين الآيتين ثم خيرهن بين قبول العيش معه على الحالة التي هو فيها أو الإصرار على مطالبيهم من نفقة وزيادة الزينة والمال، وحينئذ يفارقهن ويسرحهن سراحا جميلا، فاخترن العيش معه على ما هو عليه. Файгъамбарыбыз алейхиссалам бу аятланы окъугъандан сора айтхан эди, дейди: сайлагъыз, дейди. Не дунияны сайлагъыз, неда файгъамбар бла джашауну сайлагъыз дегенде, барысы да файгъамбарны сайладыла, дейди. Бир юй бийчеси, огъай, мен алай эсе кетдим деб айтмагъанды. Барысы да, дейди, Файгъамбарыбыз алейхиссалам сайлаб, аны бла къалды, дейди. فكيف يشك العاقل، أي عاقل، بعد هذا كله في صدق نبوته، وكيف يصح أن يتوهم الفكر أو الخيال بأنه قد يكون مدفوعا برغبة الزعامة أو الطمع في الغنى؟ Къайсы акъыл къабыл этерлик, дейди, была джашауун, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны билгенден сора, Файгъамбарыбыз алейхиссалам къалай джашагъанын билгенден сора, къалай кетгенин да билгенден сора, бу рызкъыны ызындан сюрюб айланнган деб къалай айтырыкъ, дейди. Кесини тапхасында бир пакет арпаны къоюб кетген, байлыкъны ызындан сюрюб айланнган деб айталлыкъ, дейми? Юй бийчесинде бир пакет арпа къалыб кетген алайда. Аны бла да къалмай, не дейди? Биз файгъамбарла, дейди, ёлген сагъатда ызыбыздан джукъ къоймайбыз деген. Бачхалары, немелери болса, саллаллаху алейхи ва саллам, къалалары, ала да аны юйдегисине къаллыкъ тюл элле. Ала умметге къаллыкъ элле деб, алай айтхан. Меннге бир кёрсетигиз, историяда бир корольну, король неда царьны ёлген сагъатында мени рызкъымы миллетге чачыгъыз деб айтхан. Кесини юзюгюне къояр ючюн адамланы минглеб башларын кесгенле. Алайды да, сёз ючюн. Даже кеслерини джууукъларын да. Даже муслиманланы ичлеринде да къалай болгъанды ол зат. Империяланы ичинде кесини сабийин кесини орнуна къояр ючюн къалгъанланы сабийлерин къыргъанла, сёз ючюн. Чырт гюнахы болмагъан да, кичи сабийлени, была, дейди, анга претензия этерле деб къоркъгъандан. Корольланы къылыкълары алай болгъан, джамагъат. Къайда да, къайсы джерде да алай болгъан. Кесини мюлкюн, кесини юзюгюне сакълар ючюн, анга кёзю къарагъан бир адам бар деб кёре эсе, барын кесген этгенле. Аны айтырым келмейди, энди ол муслиманланы ичинде болгъан айыб ишледен бир зат болгъаны. Ансы бир къауум юйледе бир кереге король ёлгенден сора, неда халиф дейик ёлгенден сора, 11, 12, 13 адамны ёлюк бла чыгъаргъанлары болгъан. Нек десенг, мынга претензиялары болмасын деген. Файгъамбарыбыз алейхиссалам не дейди? «نحن معاشر الأنبياء». Биз файгъамбарла, дейди, «لا نورث». Биз бизден джукъ къоймайбыз деген, саллаллаху алейхи ва саллам. «ما تركناه صدقة». Биз къойгъаныбыз бары да садакъат деген. Мен не бар эсе мени къолумда. Файгъамбарыбыз алейхиссалам ёлгенде, дейди, кесини доспехасы юсюнде къазауат этгени, чууукълугъуна ёнкючю алгъан доспеха болгъан даже. Чууукълугъуна ёнкючге алыб тургъан, дейди. «ودرعه مرهون». Ёнкючю алгъан. Къолунда алай болгъан, саллаллаху алейхи ва саллам. Мынга къалай айтыргъа боллукъду? Король болгъан. Неда бийликни ызындан чабыб айланнган деб къалай айтыргъа боллукъду муну? Экинчиси, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бу хапарындан къарагъан затыбыз не затды? «وهي تبين لنا معنى الحكمة التي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتمسك ويتصف بها». Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам мудростуна къараргъа керекбиз. Аллахны динин джайгъан сагъатында къаллай акъылманлыкъны ызындан баргъан, саллаллаху алейхи ва саллам. Бир къауум адамла целни кёрелле, амма ол целге элтген джолгъа эс бёлмейле. Буду къыйынлыкъ. Ангылай аласызмы былайын, сёз ючюн? Цель не затды? Динни адамлагъа юретирге керекди. Амма къалай юретирге керекди? Ол цель бизге борч болгъанча, анга методу да, аны средствосу да, орусча айтсакъ, ол да борчду, тюз баргъан. Адам кеси сюйгенча, къалай сюйсе алай къатышдырыб барыргъа эркинлик болмайды. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа, Аллахны саламы анга болсун, мюлкню айтхан сагъатларында, сени мюлк берейик, сени тамада этейик, сен биз ичибизде эм башчы бол деген сагъатында, сагъатда бир къауум динчилени сагъышларына кёре сагъыш этсек, артыкъсыз, ма бу братья-мусульмане зат деген алада, была политикагъа сыр бек киргенден, быланы политика къатышдырыб ийген, джамагъат. Была политикагъа, энди къуру аланы айтмайма, аны кибик аланы джолларында ким бара эсе, неди, кел, дейди, башчылыкъны алайыкъ да, самый главный, башчы болайыкъ, андан ары уже хар затын джайгъан тынчыракъ боллукъду деген, бу тюзмюдю шериатда? Бу тюз политикамыды шериатда? Тюлдю, тюз къайдан боллукъду? Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам там терсин этгенди аны. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа келелле, не дейле? Биз сеннге рысхы берейик, дейле. Этерик эди да, къой, бусагъатда рысхы алайым да. Рысхым болса, къалай сюйсем алайым, рукъмадар бер дейик да. Тамада этейик, дейди. Кел, мен тамада болайым да. Тамада болсам, зор этдирме мен алагъа, дейди, сёз ючюн. Не болады? Мынга берилген затха хыянат бла джууаб бергеннге айтылады ол, джамагъат. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, мен сизге ойнаргъа келмегенме, дейди. Сизни рысхыгъыз да керек тюлдю, сизни тамадалыгъыгъыз да керек тюлдю, дейди. Мени джумушум, дейди, Аллахдан келген джумуш, дейди. Мен сизге джетдирирге керекме Аллах айтхан зат меннге, дейди. Ол айтады. Мен сагъатлай политика этейим да, ма тамада болайым да, тамада болгъандан сора кесим излеген затланы ётдюрюрме, бусагъатда алайла да, любой политикни миллетни аллында сёлешген сагъатында, мен сизге алай этерикме, мен сизге былай этерикме, этмезлик этерик затын да айтады. Лишь бы алайда орнун алыр ючюн. Ол орнун алгъандан сора не этеди? Мындан ары былай боллукъду, дейди. Айтхан сёзлерин унутдурду, айтхан сёзлерин барын да ашады. Мындан ары былай боллукъду, мен айтханча боллукъду, дейди да, кесиникин зорлаб салгъан излейди анга. Шериатда зорлукъ джокъду, джамагъат. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам быланы алдаб, былагъа алдау халда, быланы мюлклерин, быланы орунларын алыб, артда былагъа зор этдирирге деб келмеген. Этеме десе, этерик эди, амма этмегенди. Нек десенг, Аллахны джолун, тюзлюгюн ангылагъанча, баргъан джолунг да тюз болургъа керекди. Баргъан джолунгу сёзю да керти болургъа керекди, тутхан джолунг да тюз болургъа керекди. Бусагъатда ойнагъан этелле, сёз ючюн. Артыкъсыз арт заманлада не болады? Группировкалагъа бёлгенле да, салафитле, аллайла, быллайла, быллайла бёлгенле, сора араларын талашдыргъан этелле бир-бирлери бла. Анга тынгылама, мынга бара, аны убеждениясы алай, муну убеждениясы былай зат деген. Джамагъат, бу муслиманланы политикаларындан тюлдю. Бу муслиманны ким ояргъа излей эсе, ол салгъан методлалла бла. Артыкъсыз да бусагъатда интернет джайылгъанлы не этелле? Ол сюймеген адамына цели не затды? Сёз ючюн айтайыкъ, суфизм, суфийле ала аджашыб туралла, деди. Адамны акъылына келтирди, суфийле аджашханла. Хы, аджашханла, хо, аны терсге санадыкъ, терс болгъанын билдик. Не этерге керекди? Ояргъа керекди аны, дейди. Хы, ояргъа керекди, къалай оябыз? Къалай сюйсегиз, только оюгъуз, дейле была. Къалай сюйсегиз, сюйсенг алда, сюйсенг хыянат эт, сюйсенг ётюрюк сёлеш, сюйсенг сёзде ойна ары-бери, сюйсенг роликлени кес да, кес да, тюрлюлерин джабышдыр, эт десе, тюзлюкмюдю ол, джамагъат? Ётюрюк бла адам тюзлюкге бараллыкъмыды? Кесинг сен аны сюймей эсенг, сен аны сюймей эсенг, ол джюрютген джаулугъунг да тюзлюк бла барыргъа керек тюлмюдю? Не уа тартып алады да суфийлени зикир этгенлерин, чеченлени чапханларын алады да кадрны. Анга да бир американский джырны да салып, аланы американский джырда тепсей тургъанча алай этеди. Тюзлюкмю этесе сен аны бла? Шериат анга юретемиди сеннге алай этерге? Не уа сен музыка харам деп айта эсенг, гяуурланы музыкаларын былай эте тургъан зикирлерине салып, миллетни ётюрюк бла джаулукъ этдирирге излегенинг, бу Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны къылыгъындан болгъан, саллаллаху алейхи ва саллам. Этгенми эди Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам былай? Этмеген. Джаулукъ эте эсенг да, тюзлюк бла этериксе. Джаулукъ эте эсенг да, тюзлюк бла. Алдамагъанлай. Айтмагъан затын айтхан демегенлей. Этмеген затын этген демегенлей. Сёзлерин кесип, бир-бирлерине байлап, кесинг сюйгенча сёлешдире тебиресенг, адамланы динден къачыргъанда, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам динине къаршы бардыртханда олду. Арабызгъа джаулукъну сукъдургъан ётюрюк бла олду. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам алай этерик болса, эркинлик берилмеген Файгъамбарыбыз алейхиссаламгъа алай этерге. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны ол затдан Аллах Таала тыйгъан этгенди. Не уа экинчиси, бизни сагъатда бёлген затланы бириси такфир. Муслиманланы такфир этген. Кяфырлалла деп айтхан. Ла иляха иллаллах Мухаммадур Расулуллах деп айтхан адамланы, Аллахны дининде турабыз деп айтхан адамланы сен динден чыгъарыргъа кюрешесе. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, Аллахны саламы анга болсун, Абдуллах ибн Убей ибн Салюлну ичинден кяфыр болгъанын билмеген Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Кяфыр болгъанды ичинден, сёз ючюн. Ол мунафикъ, ичи ийнанмайды, тышы ийнаннганча этеди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны юй бийчесине аман хапарла чыгъаргъанларында Айшагъа, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам тынгылап тургъан, джукъ айтмайын, Аллахдан оноу келгинчи. Айша ёпкелегенди Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа. Ёпкелеген этгенди, меннге ийнанмагъанса деген. Сен мени юй баш ием бола тургъанлай ийнанмагъанса, дейди. Файгъамбарыбыз алейхиссалам айтады, Аллахдан оноу келгинчи мен джукъ айтырыкъ тюлме деген. Сора Аллахдан оноу келгенинде Абу Бакр бу юйюне кетип къалгъанда, Айша, Файгъамбарыбыз алейхиссалам айтханды, юйге бар, дейди. Аллахдан оноу келсе, ол сагъатда айтырма деген. Сора Абу Бакр келеди да, айтхан этеди къызына, Айшагъа, дейди, сюйюмчю, дейди, бар да Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа разылыгъынгы билдир, дейди. Аллахдан, дейди, сени тазалыгъынг Къуранда тюшген экен, деп алай айтады. Алай айтханда, айтады, огъай, дейди, мен Мухаммад алейхиссаламгъа айтырыкъ тюлме, Аллахха шукур этерикме, дейди. Аллах Таала, дейди, Аллах Таала ачыкълагъан, дейди, мени тюзлюгюм, дейди. Ол кёзюуде сахабала уже белгили болгъанда кимле хапар чыгъаргъанларын. Аланы башында да Абдуллах ибн Убей ибн Салюль, мунафикъ. Эм да Абу Бакр кимге къарап тургъан эсе, мунафикъ. Къарап тургъан адамла кимге шуур берип, кимни ашатып тургъан эсе Абу Бакр, хапар чыгъаргъанланы башларында да ол адам болады. Абу Бакрны къызына, сёз ючюн. Ол сагъатда Умар да, аны кибик сахаба айталла. «ألا نقطع رؤوسهم», дейди. Эй Аллахны келечиси, башларын кесмейбизми буланы, дейди. Бу къайгъы салып тургъанланы, дейди. Бу къыйынлыкъ салып тургъанланы башларын кесмейбизми деп алай айтады. Ол сагъатда Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады: «Мен, айт, Мухаммад асхабларын ёлтюреди деп айтырларын эшитирим келмейди», — дегенди. Мухаммад, дейди, асхабларын ёлтюреди деп джайылыр сёзню эшитирим келмейди, дейди. Сора айталла: «Эй, Аллахны келечиси, — дейди, — была, сен билесе, была тюлле сени асхабларынг», — дейле. «Была сени асхабларынг тюлле», — дейле. «Сени адамны асхабы былай этерикмиди, — дейди, — джёнгери? Былай затла этерикмиди?» — дегенде, «ألم يشهروا قول لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله؟» Ала айтмаймыдыла, дейди, «Ла иляха иллаллах, Мухаммадур Расулуллах» деп айтмаймыдыла сора деген. Саллаллаху алейхи ва саллам. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам джашауунда такфир этген кимге болса да. Кёре тургъанлай. Къатында мунафикъны, Абдуллах ибн Убей ибн Салюлну Ёлгенде да, ёле тебирегенде не дейди? Мени Мухаммадны абасына чырмап алай асырарсыз, дейди да. Ёлгенде Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам кёк чыкъырдагъанда айтхан экен. Кёк чыкъырдады деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Бир къарагъыз, дейди, Абдуллах саумуду деген да. Аны ёлюмюнден кёк чыкъырдагъан, неме. Асылыгъындан кёзюне кёргюзт адамны. Аллай бир Файгъамбарыбыз алейхиссаламгъа къаршы барып, асы баргъан адамны. Ёлгенде, дейди, кёк чыкъырдайды, дейди. Сора джетелле да къарасала, келелле, айталла, дейди, Аллахны келечиси, Абдуллах кетди, деп алай айтады, дейди. Ол сагъатда Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ангылайды аны ёлгенин, ёлгенден сора. Сора джашы келеди. Эй, Аллахны келечиси, билеме, дейди, сени анга, анда сеннге къалай болгъан, дейди. Алай болгъанлыкъгъа, ёлюрюн аллы бла осият этгенди, дейди. Ол осиятын тындырсанг, дейди, разы боллукъ эм, деп алай айтады. Не осият этгенди, дейди Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Айтады, ёлсем, дейди, Мухаммадны абасына чырмап алай асырарсыз, деп алай айтады, дейди, ол адам. Сора Файгъамбарыбыз алейхиссалам абасын тешеди да, дейди, Мухаммадны абасындан анга не хайыр боллукъду амма, деп алай айтады, дейди. Чырмагъыз дегенде, Мухаммадны абасындан анга не хайыр боллукъду дегенди. Адам ичин тюзетмей кетген эсе, бусургъа чырмалып салгъаннга не хайыр боллукъду анга, сёз ючюн? Аллахха эм да Аллахны келечисине джаулукъ этип тургъан адам ёлген сагъатда анга къайтмайын кетген эсе, не хайыр боллукъду Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны абасындан ол адамгъа? И то ол адамгъа да Файгъамбарыбыз алейхиссалам абасын береди. Сагъатда къара, кеслерин шейхла, немеле, условия такфира, аллай такфира, бу условия имандан юрет, юйюнг къурумагъан, условия такфирадан юретиринг алба. Иман къалай болургъа керек болгъанын юрет, имандан къалай чыгъаргъа керек болгъанын юретме да. Ол керек да, сёз ючюн, сагъатда. Муслиманланы бир-бирлерине сюйдюрюрге юрет, муслиманланы бир-бирлерине чачдырыргъа юретме да. Сен салгъан целинг Аллах Тааланы дини эсе ючюн, Аллахны динине кёре барыргъа керекди ол адамны цели. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны кёзюуюнде кеси иджтихад этген да, саллаллаху алейхи ва саллам. Иджтихад этгенде не болады? Былайгъа бир эс бёлюгюз, джамагъат. Биз эс бёлмеген затла барла, бизге ангылаялмагъан затла барла. «Абаса ва тавалла» деген сураны тюшген сагъатда, аны ичинде магъанасына биз къараялмагъанбыз. Не дейди? Бир кере Абдуллах ибн Умм Мактум, кёзлери кёрмеген, Файгъамбарыбыз алейхиссалам кёзюуюнде мушрикле былай тамадалары эс бёле тебирегенин кёргенде, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам тамадаларын джыйып ушакъ этеди, саллаллаху алейхи ва саллам. Алай этген кёзюуюнде биреулен келеди да, Абдуллах ибн Умм Мактум, алай айтады: «Эй Мухаммад, — дейди, — ол сеннге юретген затны Аллах бизге да бир юрет», — деп алай айтады, дейди. «Аллах сеннге юретген затладан бир зат юрет», — деп алай айтады. Файгъамбарыбыз алейхиссалам сагъышы неди? Была тюзелселе, была тюзелселе, тынчыракъ боллукъду динни джайгъан. Была тюзелмеселе, къыйынлыкъ барып турады хаман. Джарсыу, инджилиу, къалгъан затла барып туралла. Сора сагъышы не болады? Быланы бир тюзелселе, къалгъанлары да тюзелир эди деп. Сора Абдуллах ибн Умм Мактум алай айтханда, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам аны джаратмай, алай бетин бир джанына бурады, дейди. Алай экенин джаратмайын, былай сёзюн бёлгенин джаратмайын, дейди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бир джанына бетин бургъанда, Аллах Таала не дейди? «عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى». Адам, дейди, келген сагъатда бетин бир тюрлендирип, бир джанына бурулду, дейди. Анга биреулен келип юреннген сагъатда, дейди. Сокъур адам. Сени не хапарынг бар, дейди, къайсы эсгерип, къайсы тюзелип кетерикди, дейди. Аланы ичлеринде, дейди. Къайсындан файда болуп, къайсындан хайыр келликди? Къайдан билесе, дегенди Аллах Таала. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа айтады. «وأنت عنه تلهى», сен да андан эсинг бёлесе бир джанына, дейди Аллах Таала. Къара, сен тюзлюкге чакъыра эсенг да, биреуню кёлюн сындырып чакъыргъанынгы да Аллах тюзге санамагъан. Кёзюнге кёргюзт. Ол тюзлюкге чакъырама дегенди да, саллаллаху алейхи ва саллам. Мушриклени тюзетирге излеген. Файгъамбарыбыз алейхиссалам не болгъан башха иннети? Файгъамбарыбыз алейхиссалам быладан бир умут излеп этген, быладан бир рызкъымы излеген, джокъ этмеген. Была тюзелселе, къалгъаны да тюзелир эди деген сагъатында этген джолу, баргъан джолу терс болгъанда, биреуню кёлюн сындырып джаяргъа излегенде, Аллах Таала айтады: «Тохта, Мухаммад», — деген. «Бери къайт», — деген. «Къайт», — дейди, тюзелмек сени къолунгда тюлдю. Тюзелмек Аллахны къолунда, тюзетмек. Сен билмейсе къайсындан хайыр боллугъун, деген. Ол сокъур кёзлери бла Меккадан Мединагъа кёчюп баргъан, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны ызындан. Ары кёчюп къалгъан бла къалмайын, азанчысы болуп тургъан да, сокъур кёзю бла межгитге джюрюп, азан къычырып тургъан. Аллахдан разылыгъы анга болсун. А была уа не болгъан? Была тынгылагъанла бла кетгенле къалгъанла. Ол себепден, джамагъат, хар метод, ол цель Аллах Тагъала бизге целни тюзюн тутхан бла къуллукъ этгеннге санагъанча, ол целни тюзюн тутхан джолну да элтгенни аны да къуллукъгъа санагъанды Аллахха, джамагъат. Былайда мудростьдан да тюлдю, сен кеси кесинги сакълагъанда. Мудростьдан да адамны сёзюне эм да джюрегине джол тапханынгдады бу. Ол джол эм къыйын болса да сеннге. Мудростьдан да тюлдю, сен къыйынлыкъдан къачханда. Мудростьдан да джолну тюзюнде бармакъда. Керек болгъан сагъатда сен къача да билирге керек болгъанынг, керек болгъан сагъатда сен ёлгюнчю тохтай да билгенинг алайда. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, Аллах Тагъала Къуранда айтады, ким, дейди, урушдан къачхан болса, джюреги бузукъ адам къачады деб алай айтады. Урушха киргенден сора къачаргъа эркинлик бермегенди Аллах Тагъала. Ол себебден былайда къарагъан сагъатыбызда, джамагъат, хар тюз этген затынг не тюрлю методла бла ишлеген, ол тюзге саналмайды. Бир къауум айталла, ма, ичген адамланы ичине кирсек, анда да аллай ауазланы эшитген этейик, бир къауумла да, современный учёныйле дейик, сёз ючюн. Учёный тюл, современный адамланы динге чакъыргъанла. Мен былай бузукъ джерге кирсем, былай тютюн ичген башда барды. Ала былай тютюн да иче, динни юсюне хапар айтсам, былайны иннетим тюзге чакъыргъанды да десе, тюзмюдю ол, джамагъат? Сен кеси кесинги, личностинги тас этесе. Сен кёзюнге Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны ичлеринде олтурсала ба, тютюн ичиб ушакъ этерге. Саллаллаху алейхи ва саллам. Не да джаулукъларыгъызны тешигиз деб айтса, школлада, немеледе джаулукъларын тешигиз десе, тешиб барыргъа керек боламыды алайда? «لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق», дейди да Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Джаратылгъаннга бойсунургъа эркинлик джокъду, Джаратханны буйругъунда деген. Если Аллах сеннге эт деб буюргъан эсе аны, сен аны, ол джаратылгъан адам сеннге аны эт деген сагъатда, ол Джаратханнга ассы болуб, ол джаратылгъанны сёзюне тынгыларгъа джокъду эркинлик деген. Адам кеси кесини, муслиман личностин сакъларгъа керекди, Аллах айтса. Анга джолла излерге керекди, аны сакълар ючюн. Амма сен сагъатда къойсанг энди образованиясы, къайдам, къалгъан заты, бир зат джокъду аллай зат. Башында джаулугъу да тургъанлай образование алыргъа мадары бар. Конечно, бир къауумла кеслерини акъылларына кемликлери амалтын барыб бир затла доказать этерге излейле. Ариу кёргюз кесинги. Ариу кёргюз, къылыгъынгы да ариу эт. Учитель бла сёлешген сагъатда да ариу сёлеш. Окъугъан сагъатда иги окъу, ол сагъатда сени юлгюге саллыкъла. А сен келиб, устаз келген сагъатда ёрге турургъа джарамайды. Шериатда ол зат джокъду. Шериатда ол джарамайды. Шериатда бу предмет джокъду, зат деген. Шериатха байлам болмагъан затланы шериатда былай сёлешген болса, ол да эришдирген этеди кесине. Ол себебден, джамагъат, Аллах харам этген затланы этиб, Аллахны разылыгъына элтирге мадар джокъду. Аллах ётюрюк сёлешди, Аллахны аты бла ётюрюк сёлешиб, Аллахны разылыгъына элтирге мадар джокъду. Магъанасы, мудростьну, Файгъамбарыбыз алейхиссалам мудростьну адамладан сакъларгъа керек болса, кете билген андан. Амма сюелирге керек болса да, уруш этгенди, ол да мудрость болгъан Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны. Ол себебден экинчиси айтхан затларыны магъанасы неди? Аллаху Тагъаланы джолуна баргъан затны кертилигине ийнаннганча, аны элтген затны джолуну кертилигине да ийнаныб бара билирге керекди. Ючюнчюсю не затды? ونستفيد من موقف الرسول عليه الصلاة والسلام ومن تلك المطالب التي طلبتها قريش منه شرطا لاتباعه له، وهو موقف أيده الله فيه، ففيه كما ذكر عامة. Ючюнчюсю, биз эс бёлюрге керек затла, джамагъат, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны мудрости. Мынга соруула соргъан сагъатларында ол сорууну тамыры къайдан келгенин кёре билмек, джамагъат. Ма бусагъатда кёб адамны ол затдан хапары болмагъаны, ол затха башы ишлемегени, эм да джюреги анга хазыр болмагъаны кёб тюрлю провокациялагъа, орусча айтсакъ, поддаваться этеди. Не сорулгъан, хар сорулгъан соруугъа джууаб бериб барыргъа чабмагъыз, джашла. Биз неди? Бу къалай болады деб соргъанын биз джууаб берирге чабабыз сразу. Ол соргъан адамны соруу къайдан чыкъгъанын ангылагъынчы анга джууаб берирге керек тюлдю, джамагъат. Ангылай алабызмы былайын, сёз ючюн? Биреулен келиб сеннге провокация этерге боллукъду. Айтыргъа излемеген затларынгы айтдыртыргъа боллукъду. Не да сени сёзюнге учуз этер ючюн сенден бир сёзле сёлешдириб, сора сеннге кюлюрге излерикди. Аланы бири да не затды, Файгъамбарыбыз алейхиссаламгъа не дегенле была? Бизге, дейди, тауланы кетер былайдан. Бизде суула чыкъсынла, бизде алайда джашил болсун, терекле болсунла, Шамча болсун, Иракча болсун, сени къаланг болсун, сени алай болсун, кёкден да, дейди, бизге немеле келсинле. Зат дегени Аллах Тагъала Къуранда айтады аны. Не дейди? Къара, Аллах Тагъала не дейди? Быланы айтхан сёзлерин. وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا. Биз, дейди, сеннге ийнанныкъ тюлбюз, пока джерден сууланы чыгъаргъынчы сен, дейди. Быланы айтхан сёзлери. أو تكون لك جنة. Неда сенде бир джаннет болгъунчу, дейди, бачхала, дейди. من نخيل وعنب. Пальмаладан эмда джюзюмледен, дейди. الأنهار خلالها تفجيرا. Энди аланы къатларында, дейди, баргъан сууларынг болсун, дейди. Кеси да былай шоркъалап барсынла, дейди. То есть не дейле? Хыликке эте туралла Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа. Алай да болсун, былай да болсун, дейди да. أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا. Кёкню да, дейди, не тюрлю аламатларын да бизге тюшюр, дейди. Эмда Аллах да, мёлекле да бизге келишип хапар айтсынла, дейди. Къара, Аллах да келсин, мёлекле да келип бизге хапар айтсынла, дейди. أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرؤه. Неда, дейди, сенде багъалы ташладан юй ишлесин, дейди. Сен да кёкге чыкъ, дейди. Кёкге чыгъып кёргюзт бизге, дейди. Сени кёкге чыкъгъанынга да ийнанныкъ тюлбюз, дейди, пока андан бизге китапны алып келип, бизге окъутхунчу, дейди. Мушриклени хапарына къара, хыликке эте туралла. قل سبحان ربي. Айт, дейди. Айт, дейди, سبحان ربي. Аллах Тагъала не тюрлю джетишмеген затдан узакъды, дейди. هل كنت إلا بشرا رسولا. Мен сизге джангыз адам эмда келечи болуп келмегенмеми, дейди. Мен сизге, дейди, фантазёрмамы былайда, неда клоунмамы мен сизге, дейди, фокусникмеми сизге, дейди. Мен сизге, дейди, Аллахдан адам эмда келечи болуп келмегенмеми, деп алай айтады. Сора айтханлыкъгъа, была бир къауумла айталла, Файгъамбарны, дейди, алейхиссалату уассаламны муъджизат болуп джангыз Къуран болгъанды, деп алай айталла. Ётюрюкдю ол, джамагъат. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны Къуранны тышында да муъджизатлары болгъан экен, саллаллаху алейхи ва саллам. Мында бир къауум муслиман группала айталла. Файгъамбарны, дейди, джангыз муъджизат болуп Къуран болгъанды дегени, ол ётюрюкдю. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам кёп болгъан муъджизатлары. Былагъа Аллах Тагъала джууап берген сагъатда не дейди? ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون. Мен алагъа, дейди, кёкден эшикни ачсам деген, Аллах Тагъала айтады. Джууап береди да. Бу затланы изледигизми, дейди, сиз? Аллах бла селеке этилмейди. Аллах бла чам этилмейди. Аллах бла ойналмайды. Аллах бла ойнагъанны арты игилик бла бошалмайды. Аны айтады. Айтады, мен, дейди, алагъа кёкню ачсам дегенди. فظلوا فيه يعرجون. Сора кеслери да кёкге чыгъып тебреселе, дейди, была. Кёкню ачды да Аллах Тагъала, была да кёкге учуп баралла. Кёрдюгюз? Неме эди да, былай адамны акъылына келмеген зат. Учуп бара тургъанлай, لقالوا. Ла деген таукидди. Обязательно айтыргъа эдиле, дейди, ала, дейди. Бу адамла алай сёлешгенле. Обязательно алай айтыргъа эдиле, дейди. Не дейле? إنما سكرت أبصارنا. Кёзлерибизге къыйын этилгенди деп айтыргъа эдиле, дейди. Ийнанмайбыз дерге эдиле, дейди. بل نحن قوم مسحورون. Бизге къыйын этилген бир миллетбиз деп айтыргъа эдиле, дейди. Кёкге чыгъып барсала, ийнанныкъ тюлдюле, дейди, ала. Неме? Поэтому, джашла, динни чоту оюн тюлдю. Динде адам сеннге соргъан сагъатында къараргъа керексе, нек сорады. Меннге кёп соручалла, берле затла, кёбюсюне мен джууап бермейме. Нек десенг, ангылагъан этеме, ол ишлерге излеп сормайды аны. Меннге дери бир 15 адамгъа соргъанды да, меннге да соруп, арада бир зат чыгъаргъа излейди. Меннге да соргъан эсенг, соргъан адамгъа бар. Не уа менден эшитмезлик болуп, нек сораса меннге? Бери телефонну ачып, мен бу бюгюнлюкде да, ийнан, адамгъа джууап бергим да келмейди. Талай кере сынагъан экенме. Телефонну айтады да, сора, бу къалай болады, бу къалай болады. Билгеннге кёре джууап айтдынг. Сора къайтарып, ол кеси сагъыш этгеннге къайтарып турады. А былай болса, къалай болады? Былай, да сен биле эсенг, меннге нек сораса ол сагъатда? Ол сора кесинг сюйгенин айтдыртыргъамы излейсе меннге, ангыламайма. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа биреулен келип, я Аллах Тагъала, мени келечиси мени бойнум ауругъанды да, дейди, былай неме эт, дейди. Былай хурушуп турады деп, алай айтады. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады, къайдам, инаб немеден, инаб тюл, немеден, хурманы аша, дейди. Къайдам, башха бир затны айтады. Экинчи, ючюнчю бир затланы айтады. Аны аша, муну ич, муну аны джакъ, ары эт деп турады. Сора къайтарып да, менде хурма да джокъду, мен ачхам да джокъду, мен алайма, мен былайма дегенде, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, Аллах бла ант этеме, дейди. Чагъыр ич деп айтырымы сакълай эсенг, айтырыкъ тюлме деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Айтыргъа, аракъы ич деп айтырымы сакълай эсенг, дейди, айтырыкъ тюлме деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Уянып тургъан да, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ол затланы кёрген экен. Аллахны джолуна чакъыргъан адам да бу затладан хапары болургъа керекди, джамагъат. Хар сорулуп тургъан затха, соруулгъа джууап берилип бармайды. Адам билирге излеп сорай эсе, джууап берирге керексе. Билирге излеп сормайын, сени сынаргъа, неда сёзню бир айтдыртып, сёзюнгю джайып, неда сеннге бир Хыянат этерге излей эсе, ол адамгъа сёзюнгю бермезге керексе. Ол излеген затны сен бермезге керексе. Аллах Тагъала айтады да былайда, аны къолундан келмейин этмегенлиги тюлдю, Аллах андан, Аллахдан ол затны тилесе, Аллах этерик эди. Амма тилегенлерини, излеген затлары керти болмагъан себепли, Аллах Тагъала айтады: «ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون». Биз алагъа, дейди, кёкден эшикни ачсакъ да, дейди, аланнга чыгъып барсала да, айтырыкъ эди: «Кёзлерибизге хыйны этилген, биз хыйны этилген бир миллетбиз», — деп айтырыкъ эди. Ол себепден Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам да былай айтхан затны бермеген, саллаллаху алейхи ва саллам. Амма былайда тохтайыкъ. Келир дерсде, сау-эсен болсакъ, иншаллах. Была джумушлары болмагъанда, ол сагъатда уже санкциялагъа кёчелле. Энди переговорла болмагъанда, энди санкция. Там ма бу сагъатдагъыла къалай эте эсе, ма бу Трампланы, немелени политикала къалай эсе, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа да ол затны этгенле. Биринчи айтып кёргенле, келишмегенде санкцияла этелле. Экономический санкцияла этгенле Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа. Ол къалай болгъанын, Аллах айтса, келир дерсде, сау-эсен болсакъ, сёлеширбиз. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.